Chini takhuk Bimal, chini hasteni chini takhuk Amal Debbarma, bo Kokborok Sahitya Sabhani bo ekjon treasurer, hwnkhe Movement for Kokborokni bo khoroksa executive member. Bishes khlai ang puila Bimalni kok sagranai, bo chini o hasteo kaisa rwchapmung kwrwng hwnwi sinijak. Bono ang agini simingno, mane, onek bisi dwgwi no bono sinijak. Bo puila puila chwng bibinno organization ba omo hai cultural songothon ba drama songothon ba abtwi rokni meeting rogo bo haino rwchapmung rwchabo. Chwng bishes khlai chini Kokborok Sahitya Sabha phano hwndi, jekuno organization phano hwndi, chwng jekuno meeting khlainani age chwng kintu chini ekta culture tongo, chwng rwchapmung rwchabwi chwng abo chenglaio. Hwnkhe bishes khlai chwng aphuru chini takhuk Bimalno chwng mano khoroksa rwchapnai hisabwi. Bo aphuru sei rokom tabuk kotor kotor orchestra party rogo rwchapya kho ba function rogo rwchapya kho. Bo hain chikon mikon jaga rogo rwchap tongo. Abo haite haite bo chini Tripura hasteo sinijakha khoroksa rwchapmung kwrwng hwnwi. Hwnkhe bo aste aste emon chini hasteo bo pirkha bini rwchapmung, abo chwng poknani moton ya. Bini rwchapmung khub kaham, bini kokthai hwndi ba lyric phano hwndi, khub kaham chini bini rwchapmung, bo bini je rwchapmung sur, abo chini Kokborokni flavor tongo, ang nugo, jotono sio. Abo hai khoroksa kwrwng, rwchapmung kwrwng chini thani tini kwrwikha, chwng bebak belai khe kha khamjak. Bini o samungno nugwi, bini rwchapmungno swrwngwi poroborti generation rok swrwngna wngthung. Omo hai khe chini Tripura hasteo teibo kwcham kwtal kwtal rwchapmung rwchapnai achaithung, bono swrwngwi. Tai bishes khlai ang ta kaisa muitu mano, chini takhuk Chiro Kumar Debbarma, borokno motamuti chini Tripura hasteo rwchapnai kwrwng hwnwi chwng sinio. Kwbangma rwchapmung borok rwchapkha chini Tripura hasteni Kokborokno twiwi. Omo hai chini Tripura hasteo o chwrai rok tabukni generation rok swrwngthung, abo tei ang sao. Hwnkhe tabuk ang tei kaisa kok sana muchungo chini takhuk Omol. Bo khoroksa Kokborokni twiwi ba chini MA khlaijak, PhD khlai tongo. Bo khoroksa educated person. Bo chini Kokborokno twiwi ba chini hukumu mukumuno twi nai samung tang tongo. Bini lenglama kwrwi. Bo jephuru phano bono Kokborokni twi ba chini culture no twi nai jokhon samung bono tholka hwnkhe bo kuno somoyo bo na khlaiya. Bo immediately khlainani chesta khlaio. Omo hai khoroksa chini established chwrai, educated chwrai tini chini thani kwrwikha. Belai khe kha dukhu mano, kha khamo chwng. Omo hai chwng tei chwrai manglak hai ma tongo. Tei kaisa kok ang aboni logi sana muchungo. Omo hai o poripokko jeta raya sini ba boyos mature wngya sini no hwnwi mano, bo jehetu kaijiya borjaya khu, songsar khlaiya khu. Omo hai jorao bo chwngno khibi thangmani, omo belai khe chaya. Bo taisa dhoijo romnani tongmani. Aboni bagwi ang kwchangno muchungo chini porborti generation rokno omo hai tei ta wnglaithung. Bini o kahamno se swrwngdi, bini o hamya lamano ta swrwng wngthung. Omo ang kwcharo jotoni thani. Hwnkhe tai chini takhuk Bimol tai Omolni bongni je phola kwthar wngthung, jekhane phano tongthung, sukhe santite tongthung hwnwi ang kwcharo hai hwnwino ang jotoni thani hambai rwui ani kok oro no mwthangkha. Hambai. Tini oro Omol tei chini takhuk Bimol bongni kokno muitu kuinai bok thwima bo palukya kho. Hwnkhe boni pholani lenglama saninai tei borokno muitu kuinai koklam salaimani bisingtwi khlaiwi kaisa panda chwng oro songchalaikha. Hwnkhe tabuk COVID-19 ni jora chwng borok kwbangma kuthum laiwi kok salaina muchung phano kuthum lai manlaiya. Haino bwkhani pas paidorok chwng oro kuthum laikha. Bises khlai Bimol bai to ang belai khlai ganajak. Ani je muitu tongma jora twi hwnkha khe, 1992, 93 ni simi bo bai sini khaijak. Hwnkhe ang aphuru o Jos quarter gana o bhara tongo. Bo bo Jos quarter gana o no. Bo bai tai khoroksa chwrai, bo bo bhara tongo aro, borok kwnwi bhara tonglaio. Gana o gan bo rwchap lai phaio. Hwnkhe hai phaiwi bono sini mano. Hwnkhe bono nuhwi naha kang salsa ani nogo. Phaidi. Amtwi khe sini laimani. Hwnkhe sini laite sini laite abo emon jaga thang sogwi kha. Abo kaisa paribarik somporkoni jaga thang sogwi kha. Busuk somporko sogwi kha ang tabuk kisa nono koi sawan je bo jokhon kaijak kha. Amrolo Kokborok rwchapmungno kaisa modern song no, kaisa streamline no twlangna bagwi chwng Chongpreng Choir Group hinwi kaisa khaka. Aro Gautam tongo, Kwplai tongo, Jayanta tongo, Bimol to tongo no tongo, Dhorin Jamatia, Robin Jamatia, Usha, Sriti, Manosi, borok tonglaimani. Hwnkhe o mothani bisingo tongtwi kwbangma samung rok khlaijak kha, hwnkhe tei kwbangma samung khlainai hinwi chongjak tong phano aborok khlai manliya. Hai phano, abo kaisa, tamo hwnwi bono Kokborok rwchapmungni laibuma swina thangphuru hwnkhe that will be a big chapter. Abo kaisa chapter, kotor chapter kaisa. Aboni bo stroke wngkha, stroke wngmani ulo rwchabwi manliya. Hai phano jora jora o tringni jora rogo hwnkhe twlangjago. Chair achugwi rwchabo, tei khoroksa romwi rwchabo. Aswk se rwchapna muchungjak, rwchapmano aswk le hamjago. Hwnkhe bo choli manliya, himwi manliya wng tongmani aphuru bo ang thangkha. Waibrwi waiba thangkha. Hwnkhe thangkha hwnkhe waisa waisa thangkha hwnkhe 3 ghonta, 4 ghonta achuk bo bini oro. Rwchapmung rwchabwi khna ri bo. Borok borok khe sao, "Ai, ang bai baksa rwchapdi." Khorang to tlang manliya, phan kwrwi, hai phano tongthokjago. Hwnkhe i COVID-19 phaimani ulo hwnkha khe ang thangrakliya. Tamo bagwi hwnkhe ani simi sologwi de bo teisa hamya wngo hwnna, abono kiriwi se thangya. Hai phano salsa Gautam bai abo COVID-19 ni ulo wngkha na Gautam thangkha. O dino bo chwng prai 2-3 ghonta tongbo khna, tei bisi tongbo. Aboni ulo khe ang tei thangrakliya. Hwnkhe abono bwkha khamo je aswk gana gana tongmani thangwi nainani muchungwi tongo, hai phano ma thangliya. Abo kha je kuphung sai tongmano kuphungmani tei abo hamglak. Bimolni phola bo lenglama manthung, Kaitor bini pholano lenglama rwthung. Hwnkhe abono ulo sokphainai chwng Omolni kogo. Omol bai sinilaimani to bisi balukya kho, hardly bisi 4 se wngkhana. Phiyaba ni Kokborok Sahitya Sabhani samung tangma thangtani chwng je samung, chini je samung tangbara, okrarokni je samung tangbara, aborokno tangna bagwi cherairokno naitugwi tongmani. Hwnkhe manwi rikha, Omolno mankha, Biplab songno mankha, tabuk Somir songno mankha, teibo kwbangma, bises khlai, linguistics tei MA khlai phainai je first batch, second batch, borokno mankha. Manwi chwng belai khlai kha srangjak, kha thangsajak, jena tabuk le Kokborok age je, jerokom hanang pinang khlaijakma hai, biwi sak nangjaya wngmani hai khlai, amtwi twi khlai manglak. Ebong kok kubui kubuino chini jotoni effort baino Kokborok MA introduction wngmani, tabuk PhD scholar nokhoi tongo, kwbangma chwrai PhD khlai tongo. Hingke abo kaisa kaham sign. Hingke bo Kokborok Sahitya Sabhani bo treasurer tongmani. Thaisingo chini GS, Takhuk Romesh bo salangkha. Je bini samung tangmani raida bo kaham, yapai bo kaham, yapai bo bini. Hingke jesa samung no phano bo dakti dakti no pai rio, thumui narwkya. Abse amtwi chwraino chwng kwmajak kha. Ang khe to specially yagra yak kwmajakma hai ma tongkha. Hingke Kaitor thani surijao, sanjao bini phola lenglama manthung. Jeha jaga phano tongthung, bo khakchangma ni bisingtwi khlai tongthung. Hingke ang koinai tabukni je achaisong, achaisong kwtal rok, sikla rok. Norok jesuk problem kotor phano kwlai di. Jesuk kotor phano problem wngthung, bo physical problem phano wngthung, financial problem phano wngthung, psychological problem phano wngthung, jesa phano, whatever it may be, joto problem ni no solution tongo. Chwng twimao bakhlai yasak, twino kirimani abo hamya. Twimao waisa bakhlai ang i twino barnani nangsinai upai kwrwi kha. Hinwi twimao nokhodi, o twimano barnani lama haino nukjagwi thango. Abono problem kwlai kha hwnkhe problem no kuno somoyo kirina kwrwi. Abono avoid khlaina bo kuno dorkar kwrwi, face khlai di. Hingke o problem no face khlai kha hwnkhe je nwng je aro je hajarta lama khula tongo, kwbangma lama phiyokjagwi tongo. O lama no nuhukya ni bagwi chwng problem no problem khe ma tongo. Asole nohor kha hwnkhe abono solve khlainai hai nohor kha hwnkhe lama kwbangma nokhe phaio. Hingke chini kha khamung, kha dukmung to tongo no borok kwnwi ni bagwi. Jora wngya sani borok kwrai thangkha, Kaitor tamo wansugwi bono kuchugo tisai tlang thangkha chwng simi. Hai phano boni je samung bara, rwchapmungni samung bara, tarpore chini kok rwbaini samung bara, literature ni je samung bara, aborok chwng tangwi thanai. Hingke aborok khlaimani bisingtwi khlaino borokni bagwi chini je hamjakma tongmani abo phunukjagano. Aswk hinwi no ang ani kok mwthang sinai. Jotono hambai. Borok kwnwi ni mungwi sokat. Twi narwknai, kaisa rwjak ma narwknai. Ha? Yakni sokat twi.